بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан ахирисеб аттахӀиятуялда хадуб дугӀа гьабизе суннатаб букӀиналъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана ахирисеб аттахӀиятуялда битӀизе суннатаб бугин абун, гьединго цо загӀипаб рагӀиялда рекъон тӀадаб бугин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀизе. Гьеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀи чиясе щолин абун нехеца цӀалана, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀигун цадахъ ва алигьи абун тӀаде цӀикӀкӀинабиялдалъун, ай, اللهم صل على محمد وآله абун, гьединан тӀаде цӀикӀкӀинабунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀи чиясе щолин абун. Амма тӀоцебесеб аттахӀиятуялда нехеца цӀалана гьеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀизе суннатаб гьечӀин абун кьучӀаб рагӀиялда рекъон. Щайгурелъул гьеб тӀоцебесеб аттахӀиятул бигьаябиялда бараб букӀиналъе гӀологи. Гьединго гъодинан аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялда салат битӀи цо загӀипаб рагӀиялда рекъон нехеца цӀалиялъе гӀологи, гьеб кӀалалъ абизе тӀадаб рукну бугин абун загӀипаб рагӀиялда рекъон, гъоб загӀипаб рагӀиялда рекъон тӀадаб рукнулъун жиб кколеб, гъоб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялда салат битӀиялъ гьелъ как батӀул гьабулин абун тӀоцебесеб аттахӀиятулалда жиб цӀаланани цо загӀипаб рагӀиялда рекъон. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана ахирисеб аттахӀиятулалда аварагасдеги гьесул агьлуялдеги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул салат битӀиялъул бищун камилаб битӀизе суннатаб бугин абун, гьебги нехеца цӀалана: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد абураб салат битӀи бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана гьеб салаталда цадахъ аттахӀиятулалда салам цебе битӀун умукӀанин абун, гьеб бакӀалда аварагасде салат битӀиялда цадахъ салам битӀи гьоркьов толо гьечӀин абун, отдельно гьабула гьечӀин абун, гьелъулги баян нехеца цӀалана. Гьединго нехеца цӀалана дарсил ахиралда, ахирисеб аттахӀиятулалда нехеца рехсарабщинаб жоялда аттахӀияталда хадуб дугӀа гьабизе суннатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وأما التشهد الأول فيكره فيه الدعاء لبنائه على التخفيف. ТӀоцебесеб аттахӀиятулин абунанийила, гьениб тӀоцебесеб аттахӀиятулалда аттахӀиятул цӀалун хадуб дугӀа гьабизе карагьатаб бугила, щайилан абунани, гьеб тӀоцебесеб аттахӀиятул жиб бараб бугила бигьаябиялда, халат гьабизе бихьизабун гьечӀила тӀоцебесеб аттахӀиятул, гьелъие карагьатаб бугила тӀоцебесеб аттахӀиятулалда хадуб дугӀа гьабизе. إلا إن فرغ قبل إمامه فيدعو حينئذ. Имамасда нахъа вугев чи, имамас аттахӀиятул цӀалилалда цеве жив тӀолареб мехалъни хутӀунила, имамасда нахъа вугев чиясул аттахӀиятул цӀалун бахъанани имамасдаса цебе, гьеб мехалъ гьес дугӀа гьабилила аттахӀиятулалда хадуб, гьеб мехалъ гьесие гьеб тӀоцебесеб аттахӀиятулалда хадуб дугӀа гьабизе карагьатаб гьечӀила. ومأثوره أفضل وآكده ما أوجبه بعض العلماء. Гьеб аттахӀиятулалда хадуб цӀализе суннатаб дугӀаялъул аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀараб дугӀа цӀализе хирияб бугила. Гьеб аварагасдасан бачӀараб дугӀаялъулги цӀакъго суннатаб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жинда тӀадчӀей гьабулеб букӀараб, гьеб аттахӀиятулалда хадуб цӀалулеб дугӀаялъул, гьеб дугӀа бугила цо-цо гӀалимзабаца жиб цӀализе тӀадаблъун гьабураб. Амма суннатаб бугеб цо-цо гӀалимзабаца тӀадаблъун жиб гьабураб, гьеб дугӀа аварагасдасан жиб бачӀараб, аварагас тӀадчӀей гьабулеб букӀараб цӀакъго суннатаб, гьеб дугӀа цӀализе суннатаб бугила ахирисеб аттахӀиятулалда хадуб. وهو: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. Гьеб аварагас ахирисеб аттахӀиятулалда хадуб тӀадчӀей гьабулеб букӀараб дугӀа бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. БетӀергьан Аллагь, дица дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула хабалъ букӀунеб гӀазабалдасаги, гьединго жужахӀалъул цӀаялъул гӀазабалдасаги, ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال، ويكره تركه. Гьединго, БетӀергьан Аллагь, дица дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула, дир чӀаго вугеб мехалъ гьениб букӀунеб фитнаялдасаги, гьединго дун хвеялда аскӀобги хун хадуб букӀунеб фитнаялдасаги, гьединго Дажжалил фитнаялдасаги, жив Маккаялдеги, Мадинаялдеги, Байтул-Мукъаддасалдеги хутӀизегӀан хутӀараб бакӀалде жив щвезе вугев, гьев Дажжалил фитнаялдасаги дица дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула, БетӀергьан Аллагь, абун, гьеб дугӀа аварагасдасан бачӀараб, цӀакъго аварагас тӀадчӀи абулеб букӀараб суннатаб дугӀа бугила. Гьеб дугӀа аттахӀиятуялда хадуб, ай ахирисеб аттахӀиятуялда хадуб цӀализе бихьизабураб дугӀа тезе карагьатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ومنه: اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت. Гьеб аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀараб дугӀаялдасан бугила ахирисеб аттахӀиятуялда хадуб жиб цӀализе суннатаб: اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت. БетӀергьан Аллагь, дуца дир мунагьал чуре, дица цере гьарун аралщинал мунагьал, ай дица цере гьарун арал мунагьаздасан дуца дир мунагьал чурейила. Гьединго, БетӀергьан Аллагь, дуца дир мунагьал чуре, дица нахъе рахъарал, ай ахиралда гьаризе рахъарал мунагьалги дуца дир чуре, БетӀергьан Аллагь. Гьединго дица балъго гьарурал мунагьалги дуца дир чуре, БетӀергьан Аллагь. وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني. Гьединго, БетӀергьан Аллагь, дица тӀатун гӀадамазда аскӀоб, гӀадамазда цеве гьарурал мунагьалги дуца дир чуре, БетӀергьан Аллагь, гьединго дица исраф гьабураб жоги дуца дир чуре, БетӀергьан Аллагь, ай шаргӀалъ бихьизабураб гӀорхъи бахараб гьеб мунагьги дуца дир чуре, БетӀергьан Аллагь, гьеб мунагьги дуца дир чуре, БетӀергьан Аллагь, мун дидасаги цӀикӀкӀун, гьеб мунагь дидасаги цӀикӀкӀун дуда лъалеб. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. رواهما مسلم. Мун вуго, БетӀергьан Аллагь, дуца киналниги жал, дуца цере гьаризе, цере рахъизаризе рихьизарурал, дуца гьел цере рахъулев вугила мун. Гьединго мун вуго, БетӀергьан Аллагь, дуца жиндир бакӀалде киналниги жал нахъе рахъулевги вугила мун. Мун гуронани цогидаб гӀибадат гьабизе мустахӀикъаб цониги батараб жоги гьечӀо абун, гьеб дугӀа цӀализеги аварагасдасан бачӀараб гьебги бугила. Гьеб кӀиябго дугӀа аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, жиб бачӀараб: «اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر» абурабги, гьединго «اللهم اغفر لي ما قدمت» абурабги, нехеца гьабсагӀат жиб цӀалараб гьеб кӀиябго дугӀа Муслимица бицараб дугӀа бугила. ومنه أيضا: «اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كبيرا كثيرا». Гьединго аттахӀиятуялда хадуб цӀализе суннатаб аварагасдасан бачӀараб дугӀаялдасан бугила: «اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كبيرا كثيرا». БетӀергьан Аллагь, дица дир нафсалда зулму гьабуна. Ай, дица дир нафсалъе квешей гьабуна дуде данде ккункӀутӀи гьабиялдалъун, гьединго дур тушманги, дир тушманги, гьелъие мутӀигӀлъиялдалъунги, ай, илбисалъе мутӀигӀлъиялдалъунги, зулму гьабиялъ дица дир нафсалда зулму гьабуна, кӀудияб зулму гьабиялъги, гьединго гӀемераб зулму гьабиялъги. «ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم». رواه البخاري. Мунагьалги чуруларила дуца гуронани, БетӀергьан Аллагь, дуца дир мунагьал чуре дурго рахъалдасан, ай щибниги сабабги дихъа ккечӀогун мунагьал чуре дуца дир, БетӀергьан Аллагь, хӀакълъунго мун мунагьал чурулев, гурхӀулев вуго абун, гьеб дугӀаги аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, бачӀараб бугила. Гьеб дугӀаги имам Бухарияс бицараб дугӀаги бугила. Ай, «اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كبيرا كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم» абураб дугӀа имам Бухарияс бицараб дугӀа бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ويسن أن ينقص دعاء الإمام عن قدر أقل التشهد والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, суннатаб бугила, имамасул дугӀа дахьизе суннатаб бугила аттахӀиятулахьул бищун дагьаб къадаралдасаги, гьединго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, салат битӀиялдасаги дахьизе суннатаб бугила, аттахӀиятулда хадуб цӀалулеб дугӀа имамас дагьабизе суннатаб бугила. Ай, нехеца абураб аттахӀиятулда аттахӀиятуялъе бищун дагьаб къадар: «АттахӀияту лиллагь, саламун гӀалайка, айюгьан набийю, ва рахӀматуллагьи ва баракатугь, саламун гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва анна МухӀаммадан расулуллагь», – абун, гьелда хадуб: «Аллагьумма салли гӀала МухӀаммад». Гьеле гьелдаса дугӀа имамас дагь гьабизе суннатаб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. قال شيخنا: تكره الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد أدعية التشهد. Нехер шайихас абунила, ай Зайнуддинил мугӀалимас абунила, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀизе карагьатаб бугин абун, аттахӀиятуялда хадур гьаризе суннатал дугӀабиги гьарун хадуб, гьелдаса хадуб аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀизе карагьатаб бугин абунила жиндир мугӀалимасин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида нехеца цӀализе Аллагьас хъван батанани, какил 14 рукнуялъул 12-абилеб рукну. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.